nang ke ther nang ke hap ko pilo case pen lok ni tu apa nang ke ther nang ke ha nili pa coro pila ka coro ti gala semet la media to hani tum chop hating pen lapor ting ke bang pasal lang tu pamne coro por piglo ni aklong pen basipini da kar biang long parti kapre dum la jenda parti pen badde se kapre parti te ha ka chi sasara hi ko haneli tum da lo so press meet kami ki kali se haper lam chini je facility tum so apres meet oi tum halo se athi pialam kala pelo dak bithu haro ke do bodong ke apia kala itu dun siara tu pini pengeli tum sampai Bharat Janata Party lang si dun po ko matha se lang tu mani ke hang pan bang lo lapen ni tum sampai lang teman kenal hajong ke namtang jun de ceklo tarik ko surtia dewara ni tare por phai bangai bajine achiti malom si litum la bangso kete kono program padolo la kana jo kete konye fan pu litum ma sa lo kadeng long ceri pon tunma ko sir ka ceri pon si em sa ke ha alang li alang tum ha BJP mate Bharat Janata Party aku ko pen occupancy de kon lo la terapi litum lam dun long thlo Bikram Hanse tu alang sama ini kejap abang pulo abang pulo tahat selang ni paciniya teng nangke late joining program ke kali late dia university program selang li grab de kan pacobai la pamang hulo la silala liga sepusan gap tam than pacobai pamang la ke chok sedaji athena no tum tak sini mani hemlo si ada masara program do mani hem si pine body program do mani hemlo si pine neural program do hal so program lo ke parti alama mat apply ka tatel lagi sebenarnya tu teknologi non sidama hali mendru lo teknologi non sebenarnya tu hala parti alama mat apply ka non sebenarnya ki sumdola jadi tu hala ke lage technology mat program lagi kali pilo lagi join the program dinong lasi la botong ka petang tap pejabat tap program ke alang sebenarnya me akan cok sedaji si ala bangsuhut jitu nak join do bang program pi tu non dolo selang itu bersama itu ini aku lam pani tuna pethan kon tuna parisi ke tentang Jun 29 ni militum dak bodoka PF hoi pen militum join dun lo la pen join dun pen militum laka ini ke hang facilitum ke join dun je CM sar nang ketoy mane CM sar pan militum ni gacing sampen ajoni militum join dun lo litum bang kocok bet non bang kris non tum join dun lo la ke join long pen ta be apa tu mini li social media long che thek long je Bikram se sar bang ko pilo kaning je alang kaning je ko pilo hada ke date anniversary along si BJP mas joining program ki bi ko lage to teli chobai lage date anniversary kali lage dak BJP meeting ili tum rong kocok ni tum cingum si ni tum meeting dak ke do CM sa than ni tum chopha lo aluhi ya hisab ni tum chopha lo man peng pen ni tum bang CM sa apporting ni tong pen dak meeting long dak ba pen ni tum han bang po pen ni tum han nang aga kami sini tum manang pon lo jadi tum kidun tum anda meaning yang sama sini tum kidun lagi bang jok nang first pen puta kali lagi CM sa phan ta apoi pichap nang ne lagi ninje thap nang ne la pen ke par ni sila dak ni tum nilipo update anniversary kali lagi nilipo update anniversary ke ani ke September 28 lagi 2008 se nilipo pichi lake par ni si ke September pen June lagi ani ke break la si la dak ke BJP atu phan anong kapar junoi panse alang itum social media long ke post tha lake Bikram se kacho bai pukala dak thek dak nili tum apran ke BJP tu man lok si kacho bai ki pi aho kalam lagi nili je sikar dun Bikram se aho kalam lok si ke than bon ko joine sini tum Bikram se long tum chipo kon de do hala su bon su game patumi an ke nili thek dak lo je ke dam tang an tame Bikram se kacho bai alam lok si ra la phan ke than ka pamang dhup ke ni nom thek dak lo je patumi dik 29 ni ke date anniversary ka lipin se date anniversary long si BJP mass joining program ki bi pu ka pachi thang tap la dak pasli tum thek dak lo je ke dam tang anta alang ni ke kacho bai alam lok si ke than aho alam ne ke than ka lip gni tum thek dak lo chini dak lo la pe so la thak si ra atum da mangu nang ne lake ra atum da Bikram hase sar ke ning je alam ahok tinu nang ne lake kacho bai alam ang se la beta kala alang li ni tu mahem tu na phala ang nong no nang ke wan pi nong no nang ke job alang li dia nang che hang ikbek nang jini tu mahem tu na phanje nili pocket hitang te da bang phan ko pilo alang ni lan an nong no ke wan nang ji hala ki sini ngalong dam elo anam plang et lo laki
Tipolong dah lagi ditangga bang amen pen alang li ladak social media long posta tu la so lam put take alang lin tu mapan dia nang chang igwek nang ji jenili popan laan anong noke ba ladake memorial puta kali ajat kali ladake BJP ni tum BJP a program si ki BJP a meeting si tum ki bi office EPCLC office ang ni tum ki bi dam takali na hok takali lake dak terang hem tun ajat taya long sini tum kecak meeting sini tum ki bi lake ajat a program le ki bi takali ta sinilihin pen alang ipan budum thule thot lo je alang ni tum hem tun phala ana nong no nang ke wan social media long la ana pa therak nang nong no ke wan pot alang li jiran chuang effect nang ji ke parisi ke damtang June 29 da kursing ti mung alang li kopilo kaning je office ahe malong CM ke toy CM gunda tu man ke toy pensi office ka pa free pusi alang li social media long Facebook along live ke bang pen ning je lo la ta muni than pamang gulo 29 ni le office ki free putakali lake patumi si office ke patumi aligang samti lake office ki free la la data kali la nilitum apan tang nang ke thera ke hak tang ka poisa pen ke bai ajoine si office apa free pusi ni tuman ki nang karbo lake kali lake nilitum ening ke hang pen si nilitum office ki free nilitum methang along le hempu atum nyong si EPCLC penci otang lo pulo te kosong si ladak along le long EPCLC office ki bila niri tum nyong si EPCLC do bomlang pulo te EPCLC si do pon niri tum non kali dia EPCLC penci o ek pon lake non ke ladak ke BJP office si niri tum paman po la pen ke niri tum apan EPCLC tum nang ke ther nang ke hap kopi lo case pen lo si niri tum apan nang ke ther nang ke hap niri pai stroke death pen ke memira